eceleni. Wayija. Akudana mntakwethu. Okay. Hayi. Utanihlo. Hayi. Ehlo, right. Ngiyabula. Ehlo angeke. Hayi. Pakwe kiki. Ngekona mntakwethu kawuthathe noma sibesinye nje lo mntakwethu. Yini ihlo? Hayi. Kawuthathe isithombe sibesinye. Ukufitha. Hayi, shabanjani mkhulu? Hayi. Enkosi enkulu, uwe lo. Ndiyakubona ngoku. Hayi. Yemani. Mntakwethu. Awume man. God. Sorry ke mama nami. Yalimoto lo muntu lo. Nina bethi unani? Yo. Ulele. Ndizakusenda noma sijabuya